sonante entre la multitud. Uno tocó un hueco y otro un nudo. Los demás se unieron y dieron todo lo que tenían. Subieron y revolotearon de rama en rama, trabajando juntos en un pequeño y ajetreado baile. Picotearon a los insectos que se escondían en la madera, a encontrar pequeñas delicias que sabían muy bien. Finalmente descansaron en una rama al sol, piando suavemente cuando el día terminó. Ahora 5 pequeños pájaros carpinteros duermen profundamente. 5 pequeños coches de juguete hicieron brum con un brum, corriendo por la habitación con mucho zoom. Brum, brum, brum. Los motores iban rápido, acercándose y acercándose. Nada duraría. El coche rojo corrió, el coche azul giró. Las pequeñas manos vitorearon mientras se divertían. Los coches subían por rampas y bajaban por el tobogán, avanzando juntos, uno al lado del otro. 5 pequeños coches traen alegría y deleite, brumming y carreras desde la mañana hasta la noche. Brum, brum, brum. Por todo el suelo, los coches de juguete traen diversión para siempre. Los pequeños motores rugen con alegría, correr y jugar con amigos tan cerca. Cinco pequeños carboneros piaban en el pino, cantando suaves canciones que eran dulcemente divinas. Saltaban y revoloteaban de ramita en ramita, cantando juntos un concierto musical. Uno echó un vistazo a una valla y la mordisqueó con alegría. Los demás lo siguieron y se reunieron cerca. Giraban bajo la luz del sol y bailaban con la brisa, cantando sus canciones a las flores y a los árboles. Finalmente descansaron en un pequeño rincón cálido, sentados uno al lado del otro en un rincón frondoso. Ahora 5 pequeños carboneros duermen sin sobresaltos, tuiteando y soñando. 5 pequeños martines pescadores aparecieron cerca de la orilla, buceando en busca de peces en el rugido del agua centelleante. Sus brillantes plumas azules brillaban a la luz, brillando y reluciendo, tan brillante y resplandeciente. Uno se zambulló rápidamente y regresó con un chapoteo. Los demás le siguieron en una brillante carrera. Cruzaron el río a toda velocidad y pasaron rápidamente entre los juncos. Captura de peces pequeños para satisfacer sus necesidades. Se zambulleron y giraron bajo el suave resplandor del sol, compitiendo juntos arriba y abajo. Finalmente se posaron en una rama tan ancha, mirando las aguas. 5 pequeños oropéndolas se balanceaban en la vid, balanzándose juntos bajo el cálido sol.
Se retorcían y daban vueltas en el verde frondoso, saltando de las ramas tan rápido y entusiasta. Uno saltó sobre una flor y miró el arroyo. Los demás le siguieron, parte del equipo. Cantaban pequeñas canciones con melodías dulces, equilibrio cuidadoso sobre ramas ordenadas. Giraron hacia la izquierda y giraron hacia la derecha, persiguiendo sombras suaves. 5 pequeños jilgueros revoloteaban en el cielo, alas de color amarillo brillante que llaman la atención. Revoloteaban de flor en flor en el campo, encontrar las semillas que produce cada planta. Uno giraba y daba vueltas en la suave luz de la mañana. Los demás siguieron en alegre vuelo. Se sumergieron y pasaron rápidamente junto a las abejas zumbadoras, revoloteando juntos a través de ramas y árboles. Sus pequeñas canciones llenaron el aire de alegría, brillando como el sol puro y brillante. Finalmente descansaron sobre una enredadera que se balanzaba, compartiendo suaves chirridos. Todo bien. Ahora 5 pequeños jilgueros, 5 pequeños cohetes de juguetes se acercaron con un zoom, volando tan rápido por la sala de juegos. Zoom, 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 se elevaron en el cielo. Los pequeños astronautas saludaban mientras pasaban rápidamente. El cohete rojo giró, luego el azul giró. Los pequeños pies rebotaron al tocar el suelo. Los motores hicieron ush y las amas brillaron. Los cohetes seguían volando con toda su fuerza. Los pequeños amigos victoriaron mientras los cohetes volaban alto. Pequeñas manos saludaron a los cohetes en el cielo, pasando a toda velocidad entre las estrellas, pasando a toda velocidad más allá de la luna. Los cohetes siguieron volando desde la mañana hasta el mes. 5 pequeños colibríes volaban por el aire, alas moviéndose tan rápido, girando con estilo. Bebieron de flores brillantes con picos diminutos, flotando bajo el sol durante horas y semanas. Uno con cremallera a la izquierda y otro con cremallera a la derecha. Los demás le siguieron en un vuelo rápido y feliz. Zumbaban y giraban junto a flores tan dulces, zumbando juntos con pequeños y rápidos pies. Flotaban y se sumergían en un arco iris de tonos, bailando juntos con vistas mágicas. Finalmente descansaron en un árbol frondoso, soñando con hacer zoom tan felizmente. Ahora 5 pequeños colibríes duermen profundamente, acelerando y soñando. 5 pequeños cardenales cantaron al amanecer, plumas rojas brillando en cada césped, saltaban de rama en rama con alegría, cantando canciones suaves a la luz de la mañana. Uno trinó una melodía dulce y clara
7 frondosos, soñando con cantar uno al lado del otro. Ahora 5 pequeños cardenales duermen profundamente, cantando. 4 pequeños pianos de juguete hicieron un sonido de tintineo, reproduciendo música suave que hizo cantar a la sala. Ding, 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 toca cada tecla. Las manitas los presionaron tan felizmente. Las teclas negras y las teclas blancas brillaban con tanta intensidad, jugando juntos desde la mañana hasta la noche. Pequeñas melodías tocadas en una canción alegre. Los amigos se unieron mientras jugaban. Ding, una vez, ding 2 veces, luego ding otra vez. La música de los pianos hizo sonreír a todos. 4 pequeños pianos cantaron alto y claro. Las pequeñas manos jugaron con alegría y entusiasmo. Notas musicales flotaban dulces y agudas. Los pianos de juguete hicieron volar las melodías. Ding, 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 todo el día, haciendo que pequeños corazones bailen y se van. Siete pequeños dinosaurios de juguete pisoteados, sacudiendo el suelo con un pequeño y fuerte golpe. Pisotón, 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 colas en alto. Pequeños pies pisoteados mientras caminaban. El dinosaurio verde pisoteó, el dinosaurio rojo corrió. Todos los dinosaurios de juguete hicieron un gran plan. Pisotearon rápido, pisotearon lento, dieron vueltas, haciendo que la habitación retumbara donde quiera que iban. Los pequeños amigos se rieron mientras los dinosaurios jugaban. Marchando juntos pisoteaban y se balanceaban. 7 pequeños dinosaurios traen alegría y juego, pisoteando y jugando desde la mañana hasta casi. Pisotea, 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 su diversión nunca termina. Los dinosaurios de